Онтан сунтарга солу ихи оңоруга күргөмнә хулага тагыстылар. Ол курдук нехиле кехигер комак кутан тәңнән бедиләр буйлы күрәстеһи бытынан ытылына. Мария Кабельянова капсир. Сайын келете сунтардыр сылнай гражданска барона ден ырахырды солу тупсары үлетін ытабыт. Гражданска барона бастықы тірәнегер нехилек тәріттелері олықтақтары күргөмінен тақсан ырахырды үлетін ыппыттара. Иккіз го 2 күн ұстата нехилек ұлсаларын өрменнәңе балғымта урулына. Тәрәңе уантан тақсы тәрітті көқті күттінылан опсая отут техника үлеләді. Деген тахалла турарынан строители улуса, братья Насыру, ямышный үлелер, Ленина улуса тахаллықта, чугунный спортивный площадь, он нугарами кутулдуқта, укумустақта. Он эти кылыгах, ямышный, солнечные, кутулдуқта, тыралан ямышный. Быйылгы үлесүрүннән тумукан комустақ төлбелерге тәреліне. Ол күрді бұ төлбелерге 5 уысаға, онын әлек атында сирдергер опсая, төсіз ағуға масына комақ кутулына. Быйылгы тирән урытта үләһеттәре көгүлән котылахыннарын әлбәг үлән оңорор сылтан самай әлбәг сырыла, көрдөрүлә күләләх техникаларга төт бирис турда. Әлбәг сырыла атын Александр Сусов, Геннадий Попов уллар, онтон тракторны үләгә бульдозерист Николай Сарафанов, онна погрузчик Николай Постоляков болдулар. Мантанын үләне контроллаһыңа ыян кердән бериге олохтау жон улус нәһлек депутаттары онна төлбәннән бәйне халыйны актива көктә кыттынылан үләгә кыттыстылар. Степана улусаттан бу кимненте братина сырык кирер перекрёстоктары вастан кутан хагаланар бит. Онтон уже би перекрёсток уже белем болду. Онтон бу кыры-кыраны бара не яппит, онна бу голун основной урып. Аны бу улсаларга олохтау жагалта буланнан сотуру кеменен грави кутулган соллар бут өссө багыр көктөрә. Мария Кабельянова, Радомир Сергеев, Саха телевидениеде, Сунтар.